De Katalog vun Lina Summer. De Michel geht mit seinere Fra ufs Volksfescht in die Stadt. Die hot halt dort e groß Pläsier un guckt sich gar net satt. An jeder Buttik bleibt se stehe, trotzdem ihrn Michel schilt, sie mecht emol in e wennig nei, ihr Mann, der spart gern s Geld. Doch drudde zu de Menagerie, do zieht's en selwer hie. Vun jeher hot fers liewe Vieh Verständnis er un Sinn. De erschte Platz, der koscht, weeß Gott, e ganzi halwi Mark. De zwett koscht 30 Penning. Nee, des is em noch zu stark. Doch halt, do unne liest er jetzt de Katalog, 10 Penning. Guck, Sannche, sagt er, meiner Seel, des freet mich, des is wennig. Mach, dass du neikummscht, Aldi, heerscht, was simmelierscht dann noch? Ich zahl 2 Grosche un dann gehe mer uf de Katalog.